Pazi Dino leđa. Pričat Antonio. Još, prati Erik, gdje smo Erik? Ajmo bolje Antonio, ajmo. Skupi sada Toni. Jan, dođi. Blizu Toni. Ajmo Luka. Idemo Evan. Daj Toni, još, ne daj. Tako je. Tu, da nazad, tu. Prema unutra. Bravo. Dino, samo unutarnje strane. Čuvaj, unutarnje čuvaj. Zatvori van s njim! Idete Evan! Idi to do kraja! Gradi! Još! Daj! Ne daj! Linija! Daj Bane na rabušu faku. Idemo! Ajmo, još! Sigurno, mala leđa! Mirno, linija! Sam! Dino, di si? Linija! Bravo, Ali, ajde svi! Ajmo, Fere! Prema sredine, Toni. Toni, sredina. Idi, tamo, Toni. Evan, gradi je. Kad ja se posnemam? Evo ti Luka. Idemo. Gurni malo. Luka, prema gol, lagano. Nazad. Idemo, Jan. Bravo, Šorgo, bravo. Čuvaj. Eto, čekaj. Stupi nazad. Evo Erik, daj! Zajedno sad! Erik, čim ti da leđa, priti. Idi Fere. Nudi se Fere. Tonio. Uvijek prostora. Idemo nazad Toni. Prije, Fere, ne do kraja, Fere. Pozicija. Nazad. Dino. Pazi, tudi. Tako to, vrati. Malo veća. Sam sviđa. Ide Šorgo. Gdje si Evan? Nazad. Ajde, čuvaš, peć! Boaz, otvori ga! Peć, čuvaš! Jure!
Še popustil drug bol za drugo. Ja, veš kaj, boji se, da v začel padati, zato. Boji se, da v začel padati. Če ne bi držal, Bom rekel. naj še prispara toliko, da bo baterija, da bomo 15 minut. Tako jedan. Vamo. Jure, ostani na odbiti, Jakopović, gremo skakat. Pirnat, ostani u varovanju, Beros. Pravda, če ne bo držal, da bi rekli drug polčas, spet nekaj. Čuvaj, čuvaj, svako jedan, Šorgo. Ja? Prva! Još nosi! Prati, Fere, Nes na stranu. Široko, uvijek široko. Prati poziciju, Fero, kreni! Opet skaču! Dva Fere, dva Fere! Druga, ide! Šeri, klini, druga! Širi to, širi to, Van, širi to. van, van! Već to stane! Znači van! Evo, evo! Bravo, evo, dobar, dobar! Nazad! Erik, nazad! Skreni se, okreni Idemo se! smetat. Čekaj, čekaj! Idemo, pazi Dubinska. Erik, Fere, Nes, oba Zajedno, dva. zajedno sad! Bravo, Fere, bravo. Idemo to. Pero, Perčić, hitrejno, pa ne vidiš da ti imaš 4 sekunde i pote izblokiraj. Prema unutra, ne prema van. Vidi ja. Ne isprostu! Evo ti ga. Vodi ga! Roni! Ma di! Ako vidiš da je Ferenac s njim, ti samo povuči. Potučar, ne mahi, Svako jedan. da ti ne paše pri dol. Idemo van jedan, idemo Fere. Bez faula! Uzmi loptu! Toni izađi. Tvoj, sad izađi, sad! Lok! Fere! Uzmi loptu, gradi! Jura, vidiš bučan. Amo van! Prvo! Amo Jan! Ki ga pomaš ti? Amo van! Toni! Čekaj, idemo, Jan, di si? Jan! Luka! Uzmi je! Leđa Fere! Ne, Roni do kraja, Toni, spoji ga! Skok! Spadamo u vezi! Peć! Tvoj Roni! Pazi drugu, Dino! Ej, spat! Slok! Prva nosi! Ajde, Prinze. Ajmo, Boljče, ajmo! Kaj snimaš? Kaj si del? Šta, ej! Černi.
na drevoša, ne? Ne, dole pade, dole. Druga! Uđi jedan. Evo ga, imaš Erika, dupli, ide! Može, ne igraj! Prva, Toni leđa, Toni, pokri mu leđa, daj! Ajmo Toni! Dale! Zatvori linije! Moja! Ide Erik. Erik, ne forcira. Oh, gledaj, ej. Okej, ajmo probat. Ajmo se probudite, a? Ajmo Tonio. Idi bez lopte, Vino. Leđa mala! Nazad, ne faul. Mirno, šorgo. Sam postavito, gremo Kenji bliže! Jan, ako ima prostora, ne nazad, okreni se i napred, dupli idemo. Digni gore, ajde! Kućo, leđa! No faul! Nemoj sad tebi, kume! Može troje, Tonio! Odmah čuvat golman. Ajmo Toni. Bravo. Čuvat golman. Može, još! Još jedan faul je tamo, ej! Makni se, bolce, makni! Idemo sad! No faul! Ruke! Erik! Pet je Kopović, pet! Pazi! Nemojte na cilove padat! Gori, digni se gore, ajde! Dva, Bolče, dva! Ajmo Bolče! Pazi! Čvrše, dečki! Ajmo! Evo ti Toni! Igraj, imaš loptu! Izađi s njim! Još! Bog! Van, sam! Erik, sam! Pazi u 16! Još! Izađi, Luka, bek! Idi Toni! Digre ga van! Ide Dino! U prostor, idi Toni! Dino! Dino, sigurno! Dino! Kreni se prva! Evo Toni! Idi Toni, idi bez lopte! Širi! Kaj je, u redu? Kaj si polamo? Kaj? Idemo! Ko se? Ide ti! Kaj je bilo šlo? Uči! Prenisko si bil, ne? Ne zadrži koncentraciju, daj, ne moram vam to prodatno, daj Pirnat. Pa kaj je, počela kamera, kaj? Dino! Protivnik ti mora
treba biti tu. Ne tu. Još, ajmo! Oj, gledaj glavu gore! Ide jedan, gdje si jedan? Pero! Tako je, bravo Antonija. Idi Toni bez lopte. Sam, pričajte! Nazad! Tako. Sad, gurni mu lopte. Nazad! Bravo! Bravo Bogla! Trene! Gurni loptu! Sve si dobro napravio, gurni samo unutra! Kaj se bojiš? Sebi Ti si najbliže, ej. Pa zdaj pa te na ne. Ajmo Dino, ajmo Toni, dođi Toni! Okreni se si sam Dino! Kama žogo, no. Vi tu igraš kod da ne znaš. Ajmo, Evan, blizu Luka onda! Blizu Luka! Ajmo Evan! Bliže, Jure. Zađi jedan! Još! Može igra! Čergo! Jače! Čvrsto! Bravo, Prinzi, bravo, Al. Bravo, Jure. Aroni! I odmah se izađe! Ajmo! Mi je sam nosilc počeo. Hoće nosilc, Ajmo glava gore, pali mora ga na servis ne znam, Bože. Brez, normalno, drugač pa leti, ne? Normalno. A ti čekaj drugega. Ja. Po moj upam, da je sam Klele stekla za zamenjanje. Pa kurac, ta nosilca. Još Luka! Bravo, mali! Evo pa tu je slobodno, ne ispada na njoj! Još, ajde, šena žoga! Ej, malo se borimo! Toni, Ide tu! Dajte svoj! Daj, ajde! Toni, okreni se! Nudi se! Bravo, Glisa, super. Erik! Nadaljuje, dobro. Alen, koji minut je? Idi, Eva! Do kraja, dva puća bez gola! Bravo, Prinzi. Lučo! Kini, delim, pol špica, daj. Ajmo van! Idemo! Sredinu čuvat! Igra! Evo ti Luka! Ide Luka! Toni! Bravo, Kini. Još! Pišamo, nije ni jedan, kako ćemo odigrati? Igra, imaš loptu. Idi sam se sam. Da ne vidiš pita, pa. Da znaš ucenit, ne? Da znaš ucenit koliko je to visok sploh. Ma ja sam mislil, da je bliže sem. Pa je bil... Pa zakaj si sploh kaj dol, ni dal sem tole. Hotel sem ga s te strani. Bože, sem šel na ono stran. Za Ljubljana, ko mi prišel Kabo. Kakšen bo strošek. Ide Tjevan! Mirno!
spusti dole. Spusti je. Idi ti Toni. Idi Toni. Pero. Luka. Daj preno, pa daj pridi že prenašal, pa faul. Ajde, daj. Stavitev najde, daj. Antonio, daj. Nubi se Fere. Dođi Erik. Tu. Idemo. Bravo. Kirijan. Roni! Dole. Opa! Dobro, Žan, ajde. Čelo, daj. Jan! Ispred njega. Pazite druga Ovo je noga. pozicija. Prinzi si se pa na odbito pojavi. Jedan ide samo. Šino. Geni. Spiri. Čekamo. Erik. Ako vidiš da kasniš, onda ne do kraja. Samo ga čekaj. Erik, jasno. Ajmo Dino, daleko si. Izađi jedan! Idi jedan. Prati Buči. Imaš Toni, nudi se. Gledao sam Glika. Toni, uvijek dođi, priđi. Nazad, skupi sredina. Sredina, Toni. Može Toni, smetaj mi. Ne van ti! Čega, Bumbra, ne veš da razlagamo. Mudi neka. Zatvori, bol! Izađi, momče! Kako su ti ure? Bravo, man! Još! Imaš loptu, obzad je bio. Gol! Još! Igraj, dobro, ajde! Gremo dalje, Al, nadaljuj, u redu, gremo, nadaljuj. Mirna, lepo čakaj, če se pogovarjamo, ne rabaš tako meč, ne veš, da sploh ni Mateuša, ni Prinzija, ja? Ajde, daj. Jure, gremo do pol kroga, gremo. Nije opuštanja, daj. Skupi, Geni. Stop! Još okreni! Ferenac, uvijek isto, kasnimo, ne idemo, a gledaj, pekunski. Ide jedan sad, idemo, vidiš. Bučo, zašto se zaletiš? A? Čuvaj poziciju. Gledaj, prati, ajmo, ne. Sad ga prati. Idemo Jan. Ajmo Šor. Dobro se Brezak jer ne veste, bo da takoj štartala v pol, bo da je setovala. Još Belče! Sam! Evo! Del liniju! Izađi jedan van! Bravo, man! Još, Jan! Bravo, Luka! Još!
Pet po žogo, Mika žoga, Mika daj žoga. Jan! Odmah! Lendon, gremo po žogo, Lalmin, jedan od dvaju, daj. Miraj! Idi bez lopte! Erik, terenac je van! Bolce još! Duga, Roni! Izvođi! Vane! Luka! Igraj! Tomi! Imaš Erika! Idi Tomi, idi Tomi! Baci! Probaj! Spusti! Nazad Jan! Prva Toni! Zdravan, što gremo zdravan, Trudi se Jan! Jure, bliže golu, Jure! Čekaj ga, Igo, čekaj ga! Jan! Šorgo, ne možeš mu uzeti loptu, samo blok. To ne koristi. Jan, dribling, golaš. Evo, Grevica tamo, Tako jedan, čuvaj Norman. Prva nosi! Još! Ajde, Mika, zabij, gremo geni šena, ajde. Prva nosi! Vamo igrat, trudi se Fere. Opa! Odi! Može igra! Jedan igra žogo, tja ispred, gremo. Odiš lopta. Eri! Dole. To su prilike, ili centriraj. I dođi ti lup. Prva! Idemo Tomi. Roni! To je skok! Vali, bravo! Skok, kume! Daj nam druga šov, bravo, Dino! Bravo, Vali! Mer! Teki! Leđa, Roni! Bravo, Toni! Bravo, dobar! Dobro, to je staviti. Bravo, Vali. Stana špici, Jure, stana špici će grihaka, daj. Hajmo, izađi malo još, daj! Ej, kiži mu tamo! A zamenate u priliku, daj. Još, Fere! Tam. Še! Zorgo disi. Tako, primi. Evo ti Evan, dubina Evan. Čvrsto! Blok! Bravo Erik! Idemo Toni! Idemo Dino! Sredina! Evo Toni!
Idemo. Izađi, izađi. Imaš Dino, ajmo Dino. Toni. Leđa, sredina, Toni. Bravo, Toni. Ajmo. Jan, dođi tu. Evan, lijevo je. Ajmo Jan, dođi tu. Bravo, Luka. Zatvori vezu, ej! Šutaj! Izađi van! Vidi sam! Mene! Lijeva! Nekita plava. Vezni! Mirno. Idemo malo, ajmo! Pero, upaj si mal več. Paži Dubinska sad, idemo! Idi Ton! Sam, uđi! Toni, koristi prostor, dobro je okej, ali koristi prostor, možeš doći blizu i onda doći idemo malo smetat, idemo smetat. Rupe su tamo, daj! Da te nobene jebe, daj žogo zbi. Stigne! Probaj! Luka! Ima puno, zgriješit će. Čekujte grešku. Bravo, Pere. Zdaj igrača, Geni hitrej. Jan! Raspored, Dino, gledaj di tu, ne gledaj na pod. Idemo malo! Buca, zatvori ga! Mirno! Čuvaj! Pusti sam igra! Leđa! Može! Dino, koliko godina još? Ajde, paše! Koliko godina još da se ugovori? Zatvori ga! Dini, gle, evo ga! Još Toni! Bravo tekanje, Kopač, bravo tekanje. Delikle, tek je. Eno stane. Stoj! Pa što ti stoj? Makar stani na krilen će Geni pa što ono pouši pita. Dini gore, ajmo Dino! Dobre, sad Gore, svi! Erik, idi od iza, Erik! Bravo, Luka, evo! Prati! Evo ti Evan! I uđi Jan! Odmah izvedi Pere sam! Erik, pazi, Erik je Perenac vani. Jača lopta! Ide Antoni! Još! Bravo! Dođi! Evo ti Luka! Toni! Evo ti!
tu. Nutar, da ne bo temo odigraš, sam to. Toni, idi Toni, idi bez opet. Dino, imaš Toni, imaš Luka, a povolimo protivnika. Geni otperi, Geni. 2 na 1 Mataruni strani, daj. Gleda Geni. Izađi van. Toni, ide Toni. Dino, prije. Prosim, igraj. Pomogni! Sam! Šef, noš ga, daj. Bravo, šut. Izađi. Van. Ajmo Luka. Jan blizu Luka. Idemo Jan Nanci, smetat. prizi. Idemo smetat. Uvijek se vrena čuvamo. Ajmo, živo nastavi. Ajde mala. Izađi van. Ajde. Budu se Erik. Mirno. Stavi, ej. Imaš ga. Čekaj, sam si. Bravo. Dobre. Ajmo Luka. Tako, još Luka. Smetaj Luka. No faul. Idemo. Bravo, idemo. Ne smetaj. Bravo. Mirno. Kompliciraj. Pićo, ostani gore. Šorgo, ne kompliciraj, samo mu vrati. Prema unutra, Šorgo leđa. Eko, vidiš di ide dobro. Još, bez faula. Amela imaš. Evo Šorgo ide. Dupli ide. Mirno. Ne komplicira. Bolje, nazad. Samo lagano prema unutra. Bićo, samo prema unutra malo, ne treba put. Ne se vrati put. Bićo, ne vrati se put. Vrati se, ne treba. Idi Luka. Jedan. Bravo, Bićo! Ajmo, živo! Živo gore, ajmo, zabi gol!
Raspored. Mirno. Okolo, okolo. Ide Sorgo. Pazi. Ajde, van. Nudi se Luka. Linija. Kroz lijevo. Okolo, okolo. Ej! Perfekt! Luka! Pazi pomalo. Evo što. Sam! Njema ide. Stoj! Ej, ispad. Gol! Bravo! Ajde, Šime! Antonio, lijeva. Ajmo Antonio. Imaš prostora. Bravo, Erik. Konačno. Go, Viki! Vardina! Tako je mali! Sorgo. Roni! Idi samo! Ide nutra! Bravo, dobro! Bravo, Amer, bravo. Sorgo. Okej, kad vidiš da je ovako mrtva lopta. Nije tvoja, nije njegov. Idemo, bravo Bićo. Može Bićo, ajmo svi, ajmo Fere. Idemo Luka. Može Fere. Pomozi! Još jedan. Digni gore! Ne može, boj! Mir. Ne forcira. Nudi se. Amer, gotovo je. Nudi se. Mirno. Evo ti Roni. Bravo Bićo. Fere, ti si Fere. Gotovo je Fere. Čvrsto. Curi! Bravo, curi! Toni! Može! Daj! Igraj, Fere. Mi smo tamo okolo, mi se branimo, a ti si špica gore. Ajmo, nudi se, radi Viktor, nudi se. Fere, digni. Danci, evo linija ti. Sad. Nemojmo. Evo, sam! Marš, gej! Luka. Pićo, sam! Ideš Fere. Priđi jedan. U prostor, Erik. Jedan. Ima šorga, Pićo! Pićo! Probaj! Još! Daj mu je, no, čuri! On ga drži, Ajde, prej! No, stini! Sam! Korak nazad, Amel. Sam! Vidiš mi digat! Pazi druga! Vjerno, ne! Zađi! Šorga! Peta šut! Još! Bravo, bliže! Živo, ej! Samo ena korekcija da vam polažem. Mi kad gremo gor u kontro, mi kad delamo kar kole, ne, morate još prije do sredine. Da smo vsem gosti, ko oni to žogo svija. I to smo delali prvi pa drugi dan na treningu. I to ne delate, ne zbogojete linije. Neću vam da oni dobiju 3-4 čovjek.
Geni, kje ti igraš, Geni? Daj, če ne moreš več priti dolno, daj. Evo te Vičo. Dvignite linijo spet, a lahko dvignete linijo do sredine. Dvigam linijo. Divno. Nudi se Erik, nudi se Fere. Dvigam linijo. Torno. Dvigam linijo. Ajmo digni gore. Malimo Erik, Ferenac, Viktor. Se ne nudimo. Stefan. Lepi. Roni, lijeva i dodaš lijepo mu. Vidiš da te traži na noge. Bravo biće. Ajmo. Idemo, idemo, idemo. Ajmo Roni. Ajmo Roni. Još. Čvrsto. Druga strana, Vino. Blok, blok, blok. Pazi leđa, Šogo. Mirno, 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 neka se nudi. Širi ti. Ne forcirat. Pazi Dubinska. Tonio! Antonio! Antonio! Antonio, vidi što oči Dubinsko odigra. Šta radimo? A? Povuci li? Reagirat treba. Mateuš, a te bolike? Ajde, daj po. Ajde na igra! Šta se umikate nazaj? Šta se umikate nazaj? To bliže. Evo Miko, tvoja! Uđi, uđi, Amel! Šorgo! Može! Pazi! Mirno, opa, Geni, opa! Digni se, Bog te može! Ide jedan. Hvala. Oj. Cime roko! Amel, ne iz prve. Uđi i povrat. Ne smij pobjeći, Viktor. Tamo uđi onda. Uđi, Amel. Dino.
iskati isto žogo, daj kaj še 6. Almin! Opet, opet! Znači linija! Može, može. Tere, tamo dođi, Luka. Alfredi. Ale ne, koliko ima još? Gdje prilaš? Amo, igra dalje. Normalno, 4-2-3-1. Vamo, evo. Pazi liniju, Maka. Pazi dolgi dijagonale. Dviga liniju. Bravo. Ali ako digneš liniju. Igraj to! Opa, Turko. Opa, još. Ajmo malo. Mirno. Opa, Turi, opa, odloži. Ajde malo. Igra Roni. Zađi. Dobijeć. Amen! Sam. Igraj normalno, Kevin. Vuci, prati. Amo van, Antonio. Brandon, Igra, idemo Viktor. Sam si. Idemo igrat. Evo ti još Ahmed. Bravo, Bićo di si. Ima Stefan. Mala leđa. Ej, do sredine sve. Mako. Još. Roko, pomalo. Roko! alo, stani. Pet na sklop. Popoviću, stan, zi, pet. U redu je 3-3, zadrži. Amo, svako jedan. Sam jedino, premijenja, šta idem ja. Može reakcija na zajedno. Nemo pa gol dugo. Znači! Gon! Čoj! Van! Evo si! Turi! Evo, stisni malo. Idemo. Malo. Tiha! Maha druga! Drži! Amo, Patrik. Sudac zamjena. Pridi Glika. Idemo levo zadi. Luka, pridaš desno. Amo ti daj. Dino, malo dođi. Amo ti pomoći. Ajmo, naša! Ček. Jan Binzi provi dominirati. Evo jako. Bravo, Marko, bravo. Evo, Luka. Nazad Patrik. Luka. Sredina Roni. Luka. Linija ima. Luka. Dobro, ta Luka ima jedno žogo. Vikićo. Idi Viki sam. Amel priđi, Amel, Stefan. Pa postavi kraj liniju. Idi gol.
Amel, jedan dribling, centar šut. Nema prostora tamo. Daj blok. Dobro, ne sudi, ne prvi, mi zadnji. Zatvori gore! Sad, sad! Bravo. Gabriel. Daj dolgo. Prvo, daj! Idi, biće. Ide ti put, otvori mu! Može! Ne bombe. Daj, Jan, bok. Leđa Patrik, leđa Patrik. Zatvori ga, Buco! Sam, Miki! Buci, izađi! Primi loptu! Daj taj Kriberski malo več odgovornosti od te žoge, no dej. Ajde, delamo pritisk, delamo pritisk. Sam! A nemo ići nisam, ići mati. Ti se skačem, daj to čuri. Volan. Skači! Sam, pazi. Dvojna. Sad, pozicije. Patrik, ajmo. Sam. Leđa. Skoro. Izađi gore. Samo, digni. Buco.
Amo nazad Roko, amo nazad Roko. Leđa, tu, Roni. Stavi Jaka. Bravo, Žan. Sam si. Širi prostor, Bićo. Špici nema nikog. Ej, bravo. Roko, daj Roko. Ome, ne ome. Daj gor, gor. Gurni mu. Gurni loptu. Evo ti Bić. Armin, pridi. Bićo ti ide. Idi bez lopte, idi bez lopte. Bravo ste. Ima i Roko. Kupej. Daj, Jaka, daj, ne možeš Rito barem, daj. Ajde, Blendono, daj. Offside. Da gremo gor mi. Amo Leo. Pet ćeš ili visoko, daj. Stao se. Napred si sam, Viktor. Viktor da ide. Sudac zamjena. Sudac. Roni, dođi. Potočar, pridaš. Erik, dođi. Imamo 4-4-2. Bravo. Sime si centralni vezni. Viktor. Viktor. Stoper. Ti kad žugi dobiš sam. I Antoni. Viši jedinski pas. Kreberski. Dve špici tipa toš. Gremo. Dva bloka, 4-4. Dva sta gor, gremo. Već gor Kreberski. Ami, levo krilo. Izađi gore. Pazi nazad. Ami, levo krilo svoje, Boži. I da se to zna. Verski skupi se dašte s Kevinom. Korak nazad. Bravo. Stefan, idemo malo. Amer, korak nazad.
Amo Kiki. Daj potoča, pet se zrihtat, Verčiš, pet se zrihtat, Jure se zrihtat. A? Te, zrihtat. Adresa postala da. Pravilno sve. Ajmo, nema veze, daj. Ne sam prošekao u ruku. Piran, manji kog dobe. Izađi van, izađi van! Van, van, van! Amo Amel. Pazi Dubiska. Bravo, Antonio. Jedan. I sad centriraj. Još, polca! Stefan. Dođi. Ajmo, daj. 5 minuta, daj, ajmo. Šio nije te. Amen, ti kad se ne centriraš odmah i se vratiš, odigraš igru za protivnika. Znači, mi hoćemo centaršut, se zaletimo, onda nema centaršut. I njima lakše. To je taj pravovremenski treba odigrati. To spodobno, znaš dobro. Leđa! Gol! Da ne padne dron. Dobro. Leđa. Bravo, Viktor, bravo. Viktor mi je nova jakna. Drži Maka. Dobro, stavi, no. Forsiramo Antonio. Ma dobro, okej, ali to je forsirano. Ajde, Almi! Prva odmah, trda! Još! Izađi van! Može! Našu, našu. Duel! Može. Ajmo koristiti to. Do kraja koristiti. Amen! Čekaj! Ne se zatvori! Moram ga lahko v kombi. Nemoj čekat! Sam! Mala leđa! Dobil ga da robi. Izađi u blok! Bravo!
Leđa malo imaš. Beljak dijagonalno poslovito tipa cime, ne? Idemo, nudi se Filip. Tako je, sam si. Reci da je sam. Ne forsira. Idemo, sjesti se. Može. Bravo. Vidi. Oba. Igri ruku. Te Božda, ne? Naši rekao. Vamo. Božda nekako koliko mi treba. Ne id za njim. Evo, daj, ruke. Leđa mala. Mirno. Samo jedan. Samo jedan. Ili jedan. Nazad malo. Ajmo Filipe. Dobra! Još! Igraj. Izađi van! Zdravko! Još! Ajde, curi! Preko! U 16, samo vani! Sad brigla! Sam si! Izađi! Leđa! Ne portira. Uširoko malo! Pićo! Idemo, igrat! Igrat! Ajmo Amir širi. Evo ga. Nudi se Leo, ne zatvarat Leo prostor. Roko! Pusti dole, ajmo. Kreni se. Ajmo Roko, korak nazad. Cinco!